Hello guys, welcome back again to my channel. It's your Warri girl. I greet una depending on where you dey watch me from today. Good morning, good afternoon, and good evening. So my people, we still dey on our Queen Mother birthday, the person of Olori Atuwatse III, the wife of the Olu of Warri. You know say since, as I don share those positive comments, you know, from the friends, families, even from clients, you know, I don still share the one wey be like say she don still put. But surprisingly, I no see anyone wey the Olu of Warri drop for the wife, you know. So, but for me o, I just say, well, you know, a lot of things dey go on for people mind, you get am? And we know say the kind of position wey e occupy, hey, we know na time no dey too dey, but no how, no how, at all, at all, na e bad pass. You dey see am so, anyhow e go be, na draw na e go be. Una no forget how Olori Atuwatse III come outside to come celebrate im husband, the Olu of Warri, when e do im birthday. Na lie o, my people. Hey, Olu of Warri no gree for the matter as the matter dey. E say, ah ah, how today go just dey wan pass like this? I no go come my page, come share my wife birthday. I no come wish her, no, for wetin? As the woman still dey drop a lot of positive message about herself, like wetin I tell una before. I tell una say the best person wey fit celebrate you na you. Na you know you. Na you go fit tell people, the world say, this na who I be. So before I go enter Olori Atuwatse III her positive messages again to herself, make I first bring the one of the Olu of Warri, wey be like say e take come still celebrate her own queen. Make una no forget say any message from the Olu of Warri na grammar na e be. So as I just dey take am dey go, make you dey listen well well. You understand wetin I dey talk? So my people, make una listen o. E say, according to the Olu of Warri, Ogiame Atuwatse III, he took to his verified Instagram page to wish her beautiful queen a happy birthday as he wrote this epistle. According to him, he said, the good book in Proverbs 18 verse 22 says, "He who finds a wife findeth a good thing and obtains favor from God. And conversely, he who finds a queen bequeaths blessings, joy and prosperity to his kingdom." His Majesty Ogiame Atuwatse III today celebrates his queen, best friend, loyal confidant, wife, and mother of his children, Her Highness Olori Atuwatse III, on the occasion of her birthday. In his special birthday message to Her Highness Olori Atuwatse III, His Royal Majesty Ogiame Atuwatse III said thus, "You are not only mother to our three wonderful children, but you have grown to become mother of an entire generation of young women who look up to you as a symbol of grace and eternal promise of a better tomorrow. Mother of the entire Warri Kingdom, friend of the downtrodden and a support pillar to the meek and weary of spirit. The fact that you effortlessly and continually render selfless contributions to the well-being of our people and at the same time remain that steady rock of my side through trials, tribulation, and joyful testimony is tribute to the special spirit that God has imbued in you, and you, which you have my eternal love and gratitude. I pray the Lord's continuous blessings upon you today and throughout all eternity. Happy birthday, my queen, Olori Atuwatse III, Ogiame Atuwatse III, the Olu of Warri." Hey, my people, I tell una say the grammar, I no know how dem take dey encrypt, abi how dem take dey put all this grammar together. You know say me, I no be literature student. So anyway sha, the Olu of Warri, he don come celebrate our own queen, Olori Atuwatse the third. My people, you know, eh, see, I don dey check since, dey check since. Those I don sleep, I don wake up. I say, ah, wetin na? Abi I go come send private message give her? Wetin dey happen na? No fall our queen hand o, sho. This woman dey celebrate you, but my people, forget this guy, this our Olu of Warri, eh? E too much. So anyway, my people, before I drop this video down, so I just still wan share some positive messages from the Olori Atuwatse the third, the wife of the Olu of Warri. So she took to her verified Instagram page to say, "The metamorphosis of the butterfly has been the subject of many literary bodies of work since time immemorial. This is because the stages of its transformation is simply fascinating. Notice that there is nothing in the caterpillar that tells one that it's going to become a butterfly. However, it must want to fly so much that it is willing to give up creeping. Like rain and tax, change is inevitable, and it is the wind of change that pushes one out of the comfort zone. Whether one free falls or soar is dependent on the stuff one is made of. Olori Atuwatse the third has soared in her first year being queen of Ikwerre land because she dared to embrace this change, because she allowed herself to be blown and carried by the winds and wings of the spirit, respectively. Observe that people often delight in the beauty of the butterfly, but rarely do they admit the changes it has gone through to achieve that beauty. We acknowledge you, our queen. We recognize all your sacrifices. We salute your ability to shape shift. We commend your transformation process. Long live the queen. Happy birthday, Olori Atuwatse the third." You see how she compared, how she compelled herself to the metamorphosis of a butterfly. So anyway, my people, let me continue with the last one before I drop this video. She said, "Here stands Olori Atuwatse the third, mantled by the ancient one, held by the Godhead, authorized by the sun, commissioned after the order of great leaders who have gone before her. A leader who possesses a heart of service to rule and reign with kindness. A queen with the hands of a skilled waiter, attending to the needs of her people, one project at a time. She continuously lends her hands to reach the people through initiatives like the Wuwore Initiative, the Love Garden, the STEM Innovation Lab, the Soup Kitchen, and many others. Our queen is especially excited today for the launch of the STEM, Science, Technology, Engineering, and Mathematics Innovation Lab, which is very dear to her heart. It is another opportunity to develop and empower the African child and the African mind. The entire Warri celebrates you. All hail the mother of our nation. Happy birthday, Olori Atuwatse the third." Like, seriously, my people. So this is so amazing. Like, oh my God. You see something there? Oh, just drop your wishes for her. Happy birthday to Olori Atuwatse the third. You know, I'm so overwhelmed. Like, look at the way she wrote about herself. You know, like, wetin I dey talk? I say na only you, only you fit talk about yourself o. A lot of things wey she don dey do. If I start to dey talk am, they'll say this na just happy birthday, shout out and all these things. Anyway, na because of the chance. If not, I suppose just come with my full face and to do the shout out for her, okay? So, but this one wey I do, make una manage am. Drop your happy birthday message for her, your congratulatory message. E no dey easy. So my people, na here I go take drop those video. I go see una for my next video. Na Warri girl I dey talk. If you never subscribe to my channel, I no know wetin you dey wait for, because as we don resume like this, we dey give una back to back. Yes, I go see una again. Una bye bye. Thanks so much for watching. Please do not forget to like this video and also subscribe to my channel. Bye.